Mbeke efunguo eria epikipiki gochia nyuma. Kevo, nki ogokora nyomba mpaka saii? Ngo nasokire iga bono nkogenda kwanza. Kokonya gotura-turia ebinto iga rende ekemambia eke, naende saii nsa ngapi otaragenda abasacha bande bakaikia egasi? Nachire nachire. Manya kwantureire omwana, igo tindacha gokora binto nyomba iga. Nagocha osibe ebinto? Omwana oyo ngotura noyo one gose nagocha. Irora ang'o buna gwateba? Atoka amang'ana ang'e igo. Inche tinakwana kende. Inki gwateba? Egasi ngochia. Abasacha bande babogete saa moja bakaenda egasi aye ne chitoro orwaneti, taibo? Nachire. Kwanya goakana buna okorora iga, chibesa ere ngogoakana. Buna gwantureire omwana. Omwana oyo nokonya gontebia nagotureire omwana. Soka amo, soka saii. Manya, okonya go komera amang'ana riko okong'atokera amang'ana ontebie, mwana tari ogo nki ngokora rende? Yaya inche nakorire korwa bono. Nki ngokora? Tiga kwanza ninsoka ng'ende ndigie Nki okora abana iga? gose Oo, igo otari mwana, one ekoroto, gose ene embori ere nyomba, taibo? Eh, oyo nembori ere iga. Inche natebire igo Totebeti otari omwana, totebeti otari omwana, ote na abana ogochi korigia. Ng'efungo ng'ende egasi tiga gokora eko bono inche nago. Gwatebire tari mwana, genda origie abwo okori. Genda obarigie bonsi obarete. Genda soka gochia abwo, soka. Ati otari mwana. Nembikoro tata antinyeri. Gwantureire omwana bosa ntarakora egasi yane. Omosacha omonene araire abasacha bande bakagogete bakaenda egasi. Tomaeti omaete buya, aye mwana oyo tari yane. Okorete oywo ogotoma orore rende. Kwanza nebire ensa yane. Inki naende kwairana gwacha gokora? Ensa yane nera. Tobe aye omanyete tonchake rituko riane nasire. Soka yaani tinkorora. Soka ogosoka okomo. Omosacha rikunia obosa. Nyomba are saii, saii. Noro abakungu nabo bare nyomba ba Ebinto agokori koria ontureire omwana, ntararara, botuko omwana anchanda. Nagonturera bosa igo, manya ntarakora kende. Tomaeti mara goba gokoirana, rero rero okwerugera, bono riria ogocha komanya. Omanyete tomaeti ngogokorera, nabeire iga nyomba iga bwango nagokire iga buna egesagane, inansa komotara. Nabo nkorora ore evumbi yokokora. Yaani kevayo ogompima ki tomaeti ng'a komanya korora Yaani nari rituko riria. Naenda toka, kwanza soka iga. Keba omanya tamaete chinebari mogaki ebegete chia onsi ande ikamoaka omokeira yaani eeh naye nari akondora naye rituko rinde kwanza kinyati ebi ebire richageti riari gotioka gochia. Buna tinkorabusa nonya nomochie orarorekana rero. Ah, afadhali aye kwabusire intwe mara twabokia naende twacha mwao bono ekemambia. Inki giakoreta iga? Yaani, yaani tiga aya amang'ana amange. Koratiga nka omwana mbuya are. Mbuya are. Aye, papa. Obwanire akamonu karia kamoriete. Eh, iwe agwo gasekire igo kabwenire. Bono manya ki ebe mbono iga akwenda egasi, mosacha ki okoboka saa mbili? Boni Bono iga saa esime ere tatu. nkai naira obe enyomba natiga eroom ime. Bono iga ng'o Saa tatu, Eh. abanto bakoboka ikomi nemo. Manya eki naki yaani kiangechiri bono ekemambia eke. Onye inche nabogete ikomi nemo gokama eng'ombe, ere Manya bono iga aye kwakama, akoboka. ere mbono akoboka naende obuturire mpaka omwana ntarakora kende. Baba baba ee. Inki mberekerete omwana? Aye Aye inki gocha mwa- kwabokera saa tatu? Inche narosete omwana anchanda botuko tomaeti omwana oyo agochanda botuko. Lakini ero nekemaene estyle embura eye ogotwa, Enyancha. enyancha nero Mm. ororo. Bono yaani nagechigu yaani manyeka Boni notigarete. omosacha ki oyio ere okoenda egasi bono iga? Naki nsinyire. Bono iga saa tatu. Naki yaani estress eng'agete yaani. Ah, Ata inche tindabasi tiga nore ngotebie nore aye. mwana tindamorosia nore ngore. Tiga ngotebi, nonye koroche ginkwabusa bono iga, egasi igo nkorete, ori tari mosacha. Enyomba yoka kwatigareti kwabusa? Ee, tinkoreti ebinto nasibie, amarangeti aye oroche buna ng'anakerete chianga igo nkorete, kera egento igo nkorete. Manya ere bono iga nari akwenda egasi ngabe Yaya, gochorosia eyio tari chibesa. eyio tari Abanto bande gokosa. barosirie chibesa, naende omonyene oria bwa epikipiki akomosaba mia tano siku hizi tari mia ine. Mia tano? Mia tano Ng'ai kera akorusia rituko. abanto aba bonsi? Gakorara mpaka saa tatu ng'ai agocha onyora mia tano? Yaya, inche aro tindancha. Inki? Oria tari mosacha are obwate, iga atebererete amang'ana y'abaiseke. Igo inche Nomaete bo? motino chane. Aye eki nkorora, lakini koratiga, onya koa omwana oyo kende nkomogorera Kwanza rero agatambase. ateba ati nkomoharakisha naende mwana oyo tari oye. Tari oye! Wuuui! Inki ngocha Ekero gotebia ngocha aba? ke- yaani Inki rende nigo- akoreterete? Inki akoreterete? Yaani stress eng'agete aye tiga buna ondoche Inki iga. akoreterete onye tari gwancha Nabo mwana? inki ngokora mwaye rende buna mwana otari oye. Yaya, onye nigo, bogoria ebinto biago, mwamokeire iga iga chirumu mbwate nibere, eyemo tokorara na omwanchi one, eyende naye ogocha omenye ororo. Onye nigo aye motige, motige Ose oria nyirane tari seito. mosacha, yaya tokorairana igo bono kwabatebirie. Ose Oria ere tari mosacha tiga ngotebi, namorora omwana oyo. nakamwana gete, eri bakore esukuru. Abakorete form four? Abakorete form Oyo. four, Yaani nkamorora nkomanya. amobogoreti, akamoira gose ngochia arari. Naende moise onde iga, Bono naende namorora ta- na omoiseke Kwanya onde. gontai, kwanya gontai, gose Bono manya nanya- ngiche manya gosoa, manya gogotebia Nanya amang'ana konyora y'abanto. ribaga riogocha gaki, bono Nkore ogokora kogotebia ore riburuga. message gose oche Gaki ebituma ebi biamerire iga gaki riburuga Yaya. riantigire. Ndikwamoroche rende. Toroche riria bakorete amatemu iga, nario namorora amobogoretie, naende ake ake, nkamorora na omwana oria bwa omogambi, nomomaete? Oria obwate chituki chinga buna echia abanto baria bagotera iga, naki bana bakorokwa abachamaika, baria bakonywa ebinto biria. Bakonywa enyasore. Ee bono. Igo bono, Inamorora, inamorora Igo nere. nenyasore akonywa bono. Bono, agwo noe echakerete. Nomaete bo? Namorora amatuko amange. Nsa ngapi agocha nyomba? Kebu siku hizi manya agocha mpaka saa nne. Saa- Nigo obokima bwakenda bwaba oboro. Obe aye bono igo orarerete amato. Noroche riria namoroche na omwana bwa omogambi, bakaenda gochia mwabo. Nomaete riria omogambi achiete Nairobi amang'ana aria abo ya emecheso, baria bachiete gochora toitoreti. Amang'ana aya ndiya abete otanye gontebia, omanyete enkoro yane egwanyegete yaani. Gaki nyaboke, bono tingotebeti ne riburuga rimbwatete. Buna ase omwana oria bwa esukuru, akanyomba nkare agasabete ontiri. Omanyete ontiri? Ontiri eye echwane eye ekenyoro. Oria omosani oria oye, Eh. akanyomba namosabete nkabara bakomoboria omwana bwa esukuru, Inche esabu eye akaenda no gochia ontiri ororo. bono, Ne- ontiri manya otabwati gasi esabu eye yane Namotebi, tintaeti. abogoretie ebox iga, Eh. omosacha ogo, oyo Abogoretie Kevin, ebox. abogoretie ebox iga, bakaenda gochibwa egari Ontiri kwa noarenge? Ontiri noarenge, akabeka efunguo, agasoka akaenda town. Ontiri eye nere chiamonyoe mokorie egasi. Akoratiga aye bono otaete gochia gonsetia otebe ninche nagotebeti. Tayari gwantebia. Aye bono eki ogokora, lakini omanyete ki efori tindi komoamini Mungu mocha iga. Tinkoirana seito. Yaya seino bono otarabatebi koranche orabere iga iga, nakoa amabaita buna ogochia kobatebi mino. Gose omanyete omonto naro ontebi, Akorating'igweti buya bono inki okomonyera igo? Abanto mbari koigwa ing'o ore iga igo ase intwe Komenta iso. Sawa. Akariogo nkare okobeka nore echae ime. Akariogo karia? Ah, inche riogo erio yaye tata. Moiseke narochete kobekera omosacha oye igo, ekamoripukera. Nomanyete ekamoonchokera ninki? Abana baye bonsi bare chibarimo. Ah, naki papa one abe barimo. Ime agwo bono inki rende otagete Inche omanyete narosirie kobabekera? mpaka egesaku bono nkote amang'ana onsi. Aye bono ki kwarosirie? Omosacha oria, motige. Oria, maiso aye tindochi gose, Ndingong'anya oroche bono. maiso aye tindochi gose nabwate mwerekeo. Omonyene oria bwa epikipiki ere amwe bono amoure epikipiki. Omanyete Iga abwo gaki nabo kebo ogochakera. akorosia chibesa tochie togore epikipiki Onye ko yaito. onye kokore nonye chinabukini chia omwana gose ebitambaa iga. Yaya nchiri nachete nachirochio. Chiri gwachete nachio, inki Eh. okori kwanza? Na nkoreta are obokima, obosie bwa okoruga, Obosie twarosia bweka? eh, na erongori, omanyete erongori ya omwana nero nkonywa. Erongori ya omwana? Eh. Tari koreta kende okori? Gaki aya Buna nabo okani igoro bono. aretete ekabechi eria enene, nabutorete enusu tokari botuko naende eyende rero. Ekabechi yoka botuko na obokima, ekabechi ninki? Manya ekabechi teri korieka na bokima lakini, bono nki ndakore? Bono rogoro aria aro ng'a ogoakana enyomba. Nere, omanyete gose nabwate besa intwe, inche bono toroche nakorire omotienyi bweka. Eh. Eh, timanyete Mwanya ase. gocha gokora ogokong'enterwa egesieri. Subscribe Gusii Nation TV. Yeah! Buyu buyu.